Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam semaya iya, dalam jaku firman iya. Menyadi dalam Kristus awakka kitai nemu Tuhan endang kasihka kitai. Tuhan endang ka nyelamatka kitai. Tuhan endang milih kitai laban kitai ti ngembuan tauka neladan gamal iya. Nyadi semua kitai dipilih ti kitai meratika ba John bab 15 ayat 16 dia iya madah ke ukai nuan ti milih aku tang aku ti milih nuan. Nyadi dia kitai nemu nya tadi pengawa Tuhan tu tauka lebuh kitai ka ngulih ke keselamatan ari Tuhan tu ukai pengawa ti pansut ari kitai. Tang nya pengawa Tuhan ti diberi iya free ngagai nuan enggau aku. Nyadi tuan enda tau enda gaga ati. Nyadi tuan enda tau enda ngereja ke pengawa Tuhan. Iya udah meli nuan anang enda ingat au enggau darah iya ti tuchi au ukai ukai ngena pirak ukai ngena emas iya meli nuan tang enggau darah iya empu. Ari nya kitai nemu Sitan deka begedika kitai. Ari nya kitai nemu Sitan deka ngerejaka pengawa iya ba orang ti perchaya. Orang kena ti perchaya sida iya agi baruh kuasa Sitan. Betul, Jesus udah mati, udah ngampun sereta ngaga jalai ke sida iya. Tang tua enda tau enda ngaga pemutus runding. Amen. Pilihan ba jari diri empu. Tuhan enda kala maksa, enda kala mejal nuan enda tau enda enggau aku, nuan enda tau enda bekenya, nuan enda tau enda besetu. Paksa aku begetu enda enda bekenya. Enda. Tuhan kitai nadai kala maksa tauka mejal. Amen. Bala kitai ti anak iya. Tang Tuhan deka meri warning, Tuhan deka madahka nama ti deka nyadi. Enti nuan begetu, nyadi iya besetu. Tang enti nuan bekenya, nyadi iya besenya. Nyadi, nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Pilihan ba jari kitai empu menyadi dalam Kristus munyi ku aku nya meh sida iya deka ngereja ke kitai ge sida sitan laban iya nemu jalai udah dikaka. Nyadi tuan enda tau enda nemu chara sitan ngelaban kitai. Mimit mayuh tuan enda tau enda nemu chara sitan ngelaban kitai enggau bekeni au chara kitai ngelaban sitan mega bisi chara. Amen. Nyadi ditu aku semina madahka dua chara aja. Enti nitih kia chara sitan tauka strategi sitan tu mayuh. Au mayuh. Tang tua enda tau enda nemu konsep iya dulu, prinsip iya dulu nya baru tua nemu bekeni gaya sitan tu bertindak. Amen. Nyadi, nya mih kebuah iya karunia diberi, nya kebuah iya autoriti ketuhanan Tuhan kuasa iya diberi ngagai kitai. Bisi kebuah iya. Amen. Nyadi ditu siti chara sitan deka ngelaban kitai iya nya iya ngasuh runding kitai tusut. Ngasuh kitai tusut runding. Bekeni aram kitai meratika. Nyadi iya ditu iya ngena chara ti ngena tauka kitai ngumbai nya logik. Nyadi kitai nemu au ba menua puang tauka kitai ngumbai nya padang gurun kitai nemu Jesus 40 hari 40 malam iya au iya bejalai ba menua puang padang gurun ku kitai 40 hari 40 malam. Nyadi iya berasai lapar lalu maya nya Sitan nguji iya. Uji peratika manah teknik Sitan tauka chara Sitan ngelaban pemendar. Sapa pemendar? Tuhan Jesus Kristus. Nyadi enti kitai meratika jaku Tuhan iya nya ba Matthew ba empat ayat tiga berengkah ba ayat tiga datai ke ayat 11. Dia kitai mereti bekeni Jesus tu tadi diuji lalu nama jako. dikena Sitan ngelaban Jesus, udah nya nama utai ku Jesus ngelaban jaku Sitan nya tadi. Mereti kitai. Aram kitai mereti kia. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi ruti. Kesatu, secara logik, enti nuan amat Anak Allah Taala, endang si endang Jesus endang sigi Anak Allah Taala. Tang iya madah dia, Enti nuan Anak Allah Taala, uji peratika manah-manah secara logik, secara ngena. Iya nemu iya datai ari Apai Jesus nya. Sitan nemu. Amen. Okey. Nama ku iya, asuh batu tu nyadi ruti. Tang ku Jesus nyaut, Puji Tuhan, endang udah ditulis mensia enda ulih idup makai ruti aja, tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Kedua, udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem, nengeri ti kudus ngengkah iya ba lengit perabung Rumah Sembayang, lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Allah Taala, kedua kali menyadi dalam Kristus, enti nuan amat Allah Taala, Anak Allah Taala, terjun nuan ari tu, laban endang udah ditulis. Iya ngena jaku Tuhan empu kena ngelaban Tuhan. Mereti kitai. Tadi iya ngena chara ti betul. Reti nya enti nuan amat anak Allah Taala asuh uhh ku iya madah tadi asuh batu tu nyadi ruti ku iya. Nyadi kedua nya tadi enti nuan amat anak Allah Taala terjun nuan ku iya bisi madah iya nya Sitan ngemai iya ngagai negeri ti kudus lalu ngengkah ba lengit perabung rumah sembahyang lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, terjun nuan ari tu laban endang udah ditulis, Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terhempas ba batu. Nyadi dalam Kristus, nya situasi ke nombor dua uji pereti ke enggau manah. Iya iya nemu iya, iya bekena ke utai ti betul. Alasan ti betul kena iya ngasuh Jesus tu nitihka jaku iya. Semina nitihka jaku iya nyadi dalam Kristus nuan tau diukum. Legi kitai mereti ke. Tang ditu Jesus nadai meri peluang langsung lalu iya madah, Ku Jesus bejaku ngagai Sitan, Munyi ti udah ditulis, Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Iya ngena autoriti kekuasaan iya empu. Amen. Aku nang sigi Tuhan. Anang nguji aku. Baka nya reti iya tadi. Uji perati ke. Kita meda iya diuji. Ketiga kali, Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya sida lalu bejaku ngagai iya, Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan enti nuan deka besugang lalu nyembah aku. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Rari nuan Sitan, laban endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan, reti nya nyembah aku, ku Jesus. Lalu betuaika iya siku. Udah nya Sitan ninggalka iya lalu bala malaikat lalu bala bala malaikat datai lalu ngintu iya. Matthew bab empat ayat tiga datai ke 11. Menyadi dalam Kristus, enti kitai meratika enggau manah, dia iya ulih ngasuh nuan tusut runding. Nama kebuah? Nyadi ditu tadi iya lebih ngagai chara ti ngena. Enti nuan anak sanu laban nuan ti bekunsi. Uji asuh batu tu nyadi ruti, ku iya. Peda kitai iya biasa aja tang iya ke bendar iya amat begitu nyadi dalam Kristus. Asal nuan nitihka jaku iya aja reti iya nuan udah di baruh iya. Taja pan utai nya remeh temeh dipeda kitai asal iya nuan nitih mimit aja. Iya nemu Jesus lapar. Uji peratika enggau manah asuh batu tu nyadi ruti. Enti enda pia nadai ngasuh Jesus tu tadi. Ngena kuasa iya empu ngasuh batu tu nyadi ruti. Enti maya nya Jesus nitih enda utai tu ku iya, nadai kitai nemu ke ni gaya. Tang ari nya tadi nya sapa dulu reti iya. Anang betitih ke sapa reti iya laban nya kitai nemu ba selentang nya uhh bisi peperangan roh maya nya. Kitai nemu ari jako aja enti nuan nitih ka aku nuan deka nyadi tu saut Tuhan sembah aku aku tu meh Allah Taala nuan nuan enda tau nyembah utai bukai anang enda nitih ka aku ku iya. Oh enti nuan nitih ka aku nuan sigi ku beri dunya meh sigi ku beri tu sigi ku beri nya adat. Kitai ulih mereti ke dia perlawanan minda uhh beperang dalam runding kitai baka ni gaya enti kitai enda betul betul enggau Tuhan runding tua tau tusut ngujung ke tua muka pintu sitan. Reti nya titih ke tua mimit nama teko iya tua alu kalah. Amen. Nyadi nya tadi chara ti ngena nyadi diatu kitai meratika chara ti bula. Kitai nemu ba John sepuluh ayat sepuluh. Penchuri datai lalu iya semina deka enchuri, munuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida iya bulih pengidup ti belipat-lipat. John bab sepuluh ayat sepuluh. Menyadi dalam Kristus. Tu chara ti bula. Endang sigi sifat sitan. Nuan enggau aku enda tau enda nemu. Tang aku ulih madah ngagai kitai sebedau kitai masuk ngagai jaku Tuhan Tuan enda tau enda ditegur Roh Kudus dulu lalu kitai deka dilatih. Au deka makai mimit kitai laban roh kitai enda tau enda makai jaku Tuhan, firman Tuhan. Makai mimit, makai mimit. Agi ingat kitai, roh iya nya untuk firman Tuhan. Tubuh tu iya nya khas untuk nama? Utai dempa khas untuk tubuh, roh khas iya tauka firman Tuhan khas iya untuk roh. Mereti kitai. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu tua dilatih. Tua enda tau enda nemu sapa master tua dulu, ketuai tua dulu. Nya baru kitai nemu bekeni tua belaban enggau orang bukai. Tua enda ulih terus belaban enggau orang bukai, terus ngena kuasa tua nya enda ulih. Eh ke ngempu kuasa nya enda tau enda ngelatih nuan dulu baru nuan deka bejalai ba tengah-tengah serigala. Nuan baka ke anak domba ti dasuh ku bejalai ba tengah-tengah serigala. Semua kitai nemu mereti. Amen. Mereti ke jaku nya tadi. Di tengah-tengah serigala, di keliling serigala ukai utai ti manah iya nya roh jai. Amen. Kitai nemu nyadi dalam Kristus, chuntoh iya kitai meretika pengaruh ti dikembuan kitai baka kebal, jimat tauka besi kuning tauka ubat enda nemu mabuk tauka jaku manis ku kitai. Enti kitai ngena pengaruh nya jaku tuah semampai diterima orang belama. Aaa runding iya tusut kini sebening pala kini sagi tu nyebut utai tuah bekena ke kuasa sitan nya utai nya ngasi ba orang nya iya ke nadai ngembuan Tuhan. Tang lebuh siku nya ngembuan Tuhan, dia utai nya mantul enda ngasi ba orang nya. Amen. Iya udah betubat, iya nitihka jalai Tuhan, nyadi darah Tuhan nyadi keterabai iya. Nyadi pengawa tua nya tadi ka ngerejaka pengawa ti jai, ku tua ngembuan uhh pengaruh tu menyadi dalam Kristus. Tu aja prinsip iya. Nuan bekena kuasa sitan, nuan dibaruh sitan. Enda ngira pengawa nuan manah ataupun enda, nuan tetap ditanchang sitan. Reti kitai, nya prinsip iya udah dipadah Tuhan. Amen. Tang lebuh nuan nemu prinsip ti begitu, nuan nemu bekeni gaya utai nya bejalai. Aku selalu berkunsi ngambika kitai muka runding. Lebuh aku bekunsi, kitai ti viewer tauka kitai ti ningaka jaku Tuhan ke diatu, deka berunding nama utai dikesebut aku tu. Nya perlu iya kitai mesti ka ngembuan Roh Kudus. Enti aku udah mereti ke utai bansa tu, nuan enda tau enda mereti ke nama utai ku aku. Roh Kudus nuan enggau aku sama. Amen. Kitai tu bela sama menyadi, bela sama ngembuan ketuai ti sama. Iya master apai kitai ti sama. Nuan enggau aku enda tau enda nemu. Laban utai tu udah dipadah. Nyadi, chunto iya tadi, kebal, jimat enggau semua utai besi kuning semua tu menyadi dalam Kristus ko kitai, kitai bangga. Au begitu iya. Sitan ba meh ulih ba pengidup nuan deka meri nuan kebal ambi ke banding. Udah nya negi semua sifat-sifat sitan semua utai keka sitan enda tau enda digaga nuan. Enti nuan fail gagal ngereja ke pengawa sitan bisi ungkup iya bisi ukum iya enda tau enda dikereja ke nuan. Amen. Laban sitan tu iya ka ngereja ke pengawa nitih ke stail Tuhan. Ya. Enda tau enda ngena darah meda darah Jesus uhh nyadi ke terabai kitai aku pun enda tau enda ngena darah kita mesti ka ngaga piring ke aku. Aku meri kita tu aku meri kita kuasa setaun kita enda tau enda miring tujuh telo berapa nya berapa tu. Ko kitai bangga kitai ngembuan kuasa ti ke bansa nya. Laban tua ko tua ka ba mih ulih ba kuasa sitan oi ngambi aku ternama ngambi aku tu ngambi aku nya ternama tua besai tua uhh kering tua uhh ba dalam tauka alam roh nuan udah ditanchang laban lebuh kitai mati tubuh ke diatu enda beguna semina roh enggau tubuh ti baru. Nyadi ba ditu orang ti ngembuan kuasa kegelapan sida iya ditanchang ke. Nya meh nama kebuah orang ke ngena tauka ngembuan utai tu sida deka enda tau makai nya, enda tau makai tu, enda tau makai nya mereti kitai. Enti nuan makai nya makai tu makai nya reti nya nama reti nya nuan dikungkung reti iya. Mereti kitai. Sekali nuan makai nya nuan deka gila. Sekali nuan deka makai nya tauka tedempa ke utai nya enda ingat. Iya bisi hukuman iya di sebalik iya. Amen. Tauka nuan, tauka madik nuan, tauka apai indai nuan, tauka generasi ke generasi. Laban keka sitan iya nya siti chara iya uhh enda disebut ku ditu iya nya siti chara iya ka generasi ke generasi pengawa iya bejalai ba dunya tu. Iya nemu maya deka datai aku deka diukum. Nangkat ulih ari aku ngemai bala sida tu dikena percaya sum-sum kuku tauka dikena peduli ke Jesus, Tuhan Jesus Kristus kitai. Kitai nemu prinsip nya baka ni nyamai nuan enggau aku uhh mereti ke nama utai ke disebut aku tu. Amen. Nya kebuah iya. Nya meh aku madah tadi siti chara ti ngena siti chara ti bula. Bula ke enda tua besemaya aku deka meri nuan sepuluh ringgit aku sepuluh ringgit tang aku meri nuan lima ringgit nuan meri aku sepuluh ringgit. Bula betul tang semaya tu ka meri sepuluh ringgit. Ukai semina nya aja ditu aku ukai uhh nyebut pasal nama nya rega duit ke diberi tua. Dia sigi amat bisi bula laban aku nyua lima ringgit nuan nyua aku sepuluh ringgit. Tang iya ke amat nya tadi menyadi dalam Kristus lebih dalam ga ari nya. Amen. Kadang-kadang nya tadi utai enda sepatut iya didambi ku ari nuan. Laban ke tuju aku ba chun bab sepuluh ayat sepuluh tadi ka ngerusak ka ngenchuri ka munuh nuan. Enti nuan enda teadu ke pengawa ti kedeka aku. Biasa iya. Kuasa sitan enti nuan ngembuan iya kitai ka niki ke rank kitai bisi ku madah lagi pasal rank ka niki ke rank kitai nuan enda tau enda ngadu ke utai lebih jai agi. Au pengejai tu iya bisi tahap ami ke banding chuntoh iya enti tua ok begitu au tu sebenar pasal posisi kitai iya. Sapa aku, aku mensia nuan mensia. Enti tua berekak, enti tua bepalu, enti tua bebunuh, enda ngawa Tuhan agi ulih ngampun. Tang enti aku ngelaban tauka udah ngelala ketuai kitai nya Jesus Kristus tang aku milih. Nikal baru ngagai pengidup lama aku, anya bahaya. Anya kitai ngelaban Roh Kudus. Agi ingat kitai. Amen. Kitai ngelaban orang pemadu kudus. Kitai ngelaban orang pemadu bekuasa. Kitai ngelaban orang ti ngembuan pengidup ti kekal, pengidup ti meruan belama iya. Kitai ngelaban orang ke nama atas segala nama. Uji peratika pangkat. Ditu iya ditu aku nekanka pasal pangkat. Laban tua udah ngelaban iya, tua enda tau enda diukum. Iya meruan belama iya, hukuman iya pun meruan belama iya. Mereti kitai. Baka nya siti prinsip nya tadi. Sitan baka nya. Dalam Tuhan kitai nemu baka ni gaya tang dalam sitan tua pun enda tau enda nemu baka ni gaya. Amen. Tang tua mesti ka diajar dulu enggau chara Tuhan. Baru tua nemu baka ni ka ngelaban sitan. Anang lu terus kia. Amen. Laban semua utai tu enda tau enda diturun ke Jesus Tuhan kitai ngagai kitai empu ti anak iya. Baru tu tau nemu baka ni ngelaban sida tu. Au baka ku madah tadi. Nuan agi di baruh kuasa sitan enti nuan ngembuan utai tu reti nya nuan enda nesal ati bedau. Amen. Bedau nuan nesal ati. Nya meh ba ila-ila nama rahsia iya aku madah ngagai kitai. Keterubah rahsia iya, Sitan ka nuan selalu nyembah iya. Biar setaun sekali, biar enam bulan sekali. Amen. Makin tua nemu menyadi dalam Kristus, makin tua ngereja ku utai keka iya. Ba pengujung iya, baka ku madah tadi, utai keka Sitan nyadi utai keka nuan. Sifat tauka attitude sitan, gaya sitan ba pengujung iya bisi ba nuan. Enti sitan nya mangah, nuan deka mangah. Enti sitan nya enchuri, nuan deka enchuri. Nyadi iya, bisi sangkup paut enggau kuasa ti diberi iya. Enti kuasa aku ti diberi ku ngagai nuan nya iya nya kebal, nuan enda tau enda munuh orang. Nama kebuah? Kebal tu tujuan iya ngambi utai enda ulih ngelaban nuan. Duko disintak. Duko disintak diachukka tubuh nuan enda masuk. Dipantap ngai telih. Nya guna iya. Tang enti aku meri nuan kuasa ti lesap ami ke banding. Dikena nuan nama nya? Dikena tua meratika indu, dikena tua nitihka indu, dikena tua enchuri. Uji kitai mereti, iya bisi hubungan iya enggau kuasa, enggau tindakan iya, enggau juluk ati dalam Sitan. Mereti kitai. Nya mih kebuah iya menyadi dalam Kristus. Dalam pengidup tua enti saya Sitan dikena tua abis bepechah. Sitan enda ngira nuan mayuh duit. Sitan enda ngira harta nuan keni gaya. Semina siti aja. Aku ka nguing ke sida iya ari ke tempat ti patut dituju sida iya nya destinasi sida iya iya nya mulai ke diri empu ngagai Tuhan. Bertobat meh titih ke jalai Tuhan. Destinasi kitai semina ba Tuhan Jesus Kristus. Tang aku semina nguing ke mimit aja. Okay. Nguing ke mimit aja ngambi leka-leka mimit aaa. Dia iya ngam nyadi dalam Kristus. Tua nyu lalu enggau dunia rindu ke utai dunia nya meh ku Jesus madah barang sapa kasih ke dunia uhh pengasih apai nadai ba dalam iya nama kebuah iya ngaga Tuhan Jesus nombor dua. Dia meh ati nuan dia meh reta nuan nyadi reta nuan tauka ati nuan bisi ba dunya dia meh reta nuan. Tang enti nuan ngembuan Tuhan dia meh reta nuan. Nama nama utai ke misi Tuhan dia meh utai ke misi nuan. Prinsip iya baka nya. Prinsip Tuhan iya nya jaku Tuhan empu mereti kitai. Ok nombor dua iya nya sifat semula jadi kitai tauka gaya pengidup ti lama kitai. Tu chara sitan ngelaban kitai au. Nombor dua. Menyadi dalam Kristus kitai nemu ba satu John bab dua uhh ayat 16. Satu John bab dua ayat 16. Iya madah dia laban semua utai di dunya tu utai ti dikinginka tubuh, utai dikinginka mata, temegahka pengaya. Ukai semina pengaya aja. Reti temegah tu mayuh. Temegah tu di luar Tuhan. Indah Jesus empu pen madah enti nuan temegah, temegah mih dalam Tuhan, ukai di luar Tuhan. Nyadi ukai semina pengaya, pemintar nuan, semua nya nuan ka ngenuan ngenuan aja aja aja. Temegah kitai di luar Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Ditu bejaku pasal tubuh, mata enggau temegah ka. Ok. Aram kitai meratika ba Pemungkal bab tiga ayat enam. Lebuh indu nya meda buah kayu nya manah ke pemakai, reti nya dikinginka tubuh. Sereta manah dipeda, reti nya dikinginka mata. Amen. Nyadi iya ke di ke temegah nya begitu iya. Lalu tau ngasuh pintar temegah iya. Pintar temegah iya ooh manah mat. Nya mai buah tu enti ku ngempa buah tu lagi iya ga manah dipeda ooh geduk mat. Buah nya mega ngasuh nuan pintar ooh pama mat enti ku pintar nih ku kitai. Semua ka ngetua aja aja aja. Amen. Iya lalu makai buah nya, iya mega meri sekeda buah nya ngagai laki nya ke bisi enggau iya, lalu laki iya mega makai buah nya. Pemungkal bab tiga ayat enam. Menyadi dalam Kristus, reti dikinginka tauka kitai madah nya lust, au ditu iya madah pride of life. Ya, kitai nemu enti kitai mulai ke jaku orang putih, tubuh kitai flesh enggau lust of the eyes, au mata kitai. Menyadi dalam Kristus, Enti kitai mereti ke utai tu amat-amat ne penemu ti beri Roh Kudus ukai penemu ti pansut ari tuha. Dikinginka tauka kitai meratika definasi reti iya amat nama dikumbai LUST kitai selalu meratika nya oh godaan oh seksual. Ok lebih ngagai strong sexual desire keinginan kitai ka ngaga sek ko kitai uhh chukup tinggi tu. Tang enti tu mereti ke lebih dalam agi reti jaku nya tau dikumbai kitai booster baka kereta tu enda chukup laju tambah ketua turbo tambah ketua nos ngambi laju agi ketua ok nyadi jaku tu pasal iya nya ngelui ari ti patut. Chunto iya, enti nuan makai enda nemu badu nama reti nya ngelui ari patut. Perut nuan ulih datai ke dua kilo aja utai dempa. Chunto iya, tang nuan makai sampai tiga kilo. Ka iya sayap, ka iya nama-nama utai dempa meh. Reti nya nuan enda tetagang kediri. Enda ibuh sebut kitai nyebut addiction. Nya bedau ke nya. Tang nuan atau enda nemu. Nuan udah lost control. Indah semilan buah roh kudus pen bisi madah ngawal diri empu. Tang ditu nadai jaku ngawal diri empu nya reti iya amu dikinginka tu reti iya amu mata. Amu reti iya ngelui ari ti patut. Jesus ngasuh nya tang tuan nyu ngasuh tai ke bukai agi. Amen. Baka kitai meratika Moses, Tuhan ngasuh iya bejaku ngagai batu nya. Ya, dia kitai meda iya bisi nama nya ngelaban jaku Tuhan nya dia. Ngujung ke iya Moses nya tadi iya enda ulih masuk dalam tanah perjanjian. Semina ngelui mimit ari jaku Tuhan aja. Aku aku ngasuh nuan begitu tang nuan ringat lalu nuan ngaga utai begitu bekenya ukai nya nanda ke nuan ngelaban jaku aku arahan aku ku Tuhan ku Jesus chuntoh iya. Menyadi dalam Kristus reti utai tu iya nya ngelui ari ti patut iya nya greed ku kitai G R E E D tauka amu ku kitai nya reti iya ditu. Amen. Dalam utai tu menyadi enti aku madah ngagai kitai tang ngai ke legi kitai nyu enda ulih enda enda sama level begitu legi tusah ga kitai ka nama nya mereti ke jaku iya ke dipadah aku tu legi au. Nyadi kitai meda dikingin ke tubuh mata enggau temegah ke tu tadi konsep iya sama aja. Amen. Ti ari mata tu tadi kitai laban mata tu siti gate aaa nya nya sebengkah nya. Siti gate kitai kitai nemu aku ulih madah ka kitai aaa tiga gate aja. Kesatu gate mata. Mata kitai tu iya nya pintu tama ngagai roh. Dua pending kitai. Tiga mulut kitai. Macam-macam chara sitan. Au ari mata masuk ke runding ba ati. Orang begusip masuk kitu keluar kitu ni ke nuan meh merusis dalam runding. Nya meh tu tempat endur beperang. Siti da agi mulut tua. Gusip kiba kanan nama nama penyadi tua diukum Tuhan. Amen. Jadi utai tu utai ti kenggai Tuhan. Ya. Laban lidah tu bahaya. Baka kapal besai, mit aja belakang iya nya. Ulih ngulingka kapal besai. Kitai ulih merati tai aaa nama utai ku aku tu. Nyadi dalam Kristus, ku besampi Roh Kudus meri kita pengelandik penemu au ngambi kitai sama-sama meretika jaku Tuhan ditu. Temegah nya pen sama laban iya temegah iya iya temegah kediri empu iya empu. Iya ka semua utai nya ngia mega magang. Bah bekeni enggau Tuhan deh. Ke nya reti iya tadi. Enda ulih. Pengawa Tuhan enda tau enda dikereja ke dalam Tuhan. Betul Tuhan anak iya tang Tuhan ne ngelui ke ari nama utai ke ditulis iya. Titih, obey, taluk, setia. Kereja ke pengawa Tuhan campur tangan. Amen. Nya prinsip Tuhan laban nya jaku iya. Nyadi dalam Kristus, Sitan selalu ngena chara ti sama. Seagi kitai senang dikalahka iya lalu mutarka chara ti lebih manah agi lebuh sida nemu kitai bekuasa dalam Jesus. Teknik sida iya nya ulih betukar-tukar tauka kitai nemu Ti nuan tu udah dikena Tuhan semua nama iya, iya gerinti iya ngereja ke nuan lain agi chara iya. Sida tu mayuh chara sama da begempung sida iya tauka bekeni gaya. Amen. Tang nuan atau enda nemu dalam kerajaan kegelapan kerajaan sitan kitai nemu dia bisi rank, dia bisi organisasi. Charta organisasi bisi magang nya bisi ke lemah bisi ke kering tang iya ke amat sida nadai pengasih. Amen nadai pengasih sida. Enti nuan tekena kering ke tinggi ke nyadi tuan atau enda tetap tegap dalam pengarap laban. Sida iya ngelaban kadang kadang ko tua ulih tua betul bisi maya iya ulih tua enggau bisi maya iya tua nyu takut. Reti kitai. Amen. Nyadi dalam Kristus chara ngelaban sitan tu ti nitih ke mayuh tadi ke sebut ngambi ke jaku Tuhan tu berandau enggau kitai, kitai meda ba Efesus bab enam berengkah ari 14 ayat 14 datai ke 18. Ya. Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar. Nya chara iya. Tanchangka pemendar nyadika belulang ba punggung kita. Enggau pengelurus, pengelurus nyadika terabai dada kita, enggau ati ti seruran sedia deka nusui berita manah pasal pemaik nyadika kasut kita. Nambahka nya, ambi pengarap, ya. Parti ke manah, ambi pengarap nyadika terabai kena kita madamka. Semua laja ti beapi-api ditimbak Sitan, lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita, enggau jaku Allah Taala nyadika pedang roh besampi dalam roh tiap kali kita besampi ngena semua macham sampi enggau peminta. Nya alai seruran bejaga lalu machak besampi ke semua nembiak Tuhan. Besampi kena meh pedang roh. Jaku Tuhan firman Tuhan tadi nya. Menyadi dalam Kristus tu udah chukup ba ditu utai ke disebut aku tu. Amen. uhh Jaku Tuhan disebut aku tu pelaba aku udah chukup chara bekeni ka ngelaban semua utai tu. Betul daripada tua iya senang aja tang lebuh nuan di dalam nya kadang-kadang kitai tu struggle kadang-kadang kitai tu baka nya. Tang kitai tetap bepanggai ba Tuhan. Amen. Nyadi ba pengujung menyadi dalam Kristus, kita ulih meratika ba satu Peter bab lima berengkah ari ayat lapan datai ke 11. Pengujung iya, disiplin diri empu sereta bejaga sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti nenggung. Begiga ke orang ke deka diempa iya. Laban meh sitan bediri tegap dalam pengarap. Laban Kita nemu semua orang bukai ke arap di serata dunya tu sama natka pemerinsa nya baka kita. Lalu lebuh kita udah natka pemerinsa nya enda lama, Allah Taala ti pun semua pengasih, ti udah ngangauka kita ngagai mulia Iya ti meruan belama iya dalam Kristus deka ngaga kita nyadi baru, ngering sereta negapka kita awakka Iya bempu kuasa belama-lama iya. Amen. Nyemetak amat didinga aku menyadi dalam Kristus. Kingat keterubah iya amat chara sida iya iya nya sida iya ngenusut ke runding kitai. Iya ngasuh kitai tu alep nama nya tired lelak kitai. Iya ngasuh kitai tu tadi nama nya enda peduli ke jaku Tuhan nguing ke destinasi kitai nya ke bukai. Ti kitai amat amat di dalam Tuhan, tiap kali sitan ngereja ke pengawa ba dalam kitai, kitai ulih nemu tu salah. Kirum ke jaku jai, tu salah ku kitai. Kirum ke baru ngena utai bukai, tu salah kitai. Kitai nemu. Nya alai menyadi dalam Kristus au kitai nemu bekeni gaya ukai ukai semina Iya ngenusutka runding kitai enggau ukai semina nya tadi nama nya gaya pengidup ti lama kitai iya ke poin nombor dua tadi. Iya selalu ngingatka kitai masa lampau kitai. Pia mega iya selalu aaa ngena utai ti lama narit kitai baru ngambi kitai enda engkasak ngambi kitai semampai dia belama. Jesus narit kitai, kitai enggai, enggai ngeleka ke utai ti lama. Chunto iya. Amen. Nyadi dalam Kristus nadai utai bukai tetap dalam pengarap giga mih Tuhan. Tuhan enda kala nulak orang ke ngiga iya. Enda kala. Nya meh seagi Roh Kudus bisi ba nuan, nya ke tanda iya bisi peluang. Seagi seput nuan bisi ke tanda iya nuan agi bisi kesempatan. Puji Tuhan, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan memberkati. Terima kasih. Shalom.